Gençlik Rüzgarı'ndan iyi pazarlar herkese. Ben Doktor Melih Şengül. Diş hekimliği bölümüyle ilgili size sağlık ve estetik konusunda bu sezon çok önemli bilgiler verdiğimize inanıyorum. Seray Hanım konuğumuzdu ve diğer doktorlarla beraber sizleri bilgilendirme amaçlı yaptığımız programlardan umarım zevk almışsınızdır. Bu bölümde ben çok değerli bir konuğumu sizle tanıştırmak istiyorum ve kendisiyle yaptığımız tedaviler ve diş hekimliğindeki güncel gelişmeler üzerine kendisiyle bir sohbet gerçekleştireceğiz. Kıymetli dostum Doktor Mehmet Ali Güven, hoş geldin. Hoş bulduk. Şimdi Doktor Mehmet Ali Güven olarak cerrahi konusunda sizin dünyadaki son güncel gelişmeleri yakından takip ettiğinizi biliyorum. Zaten beraber de nice tedaviler gerçekleştirdik. Birçok konuda da Türkiye'de aslında bazı tedavi konseptlerini daha henüz yeni yayınlanan, çok yeni konuşulan konuları birlikte uyguladık. Çok başarılı sonuçlar aldık. Ve günümüzde sanıyorum implantoloji ve cerrahi ile benim alanım olan protez artık çok iç içe ve çok eskiden çok sıkıntılı gerçekleştirilen tedavileri artık çok daha başarılı yapabiliyoruz. Bunlardan en başta birisi immediat yükleme diye adlandırdığımız immediat diş çekimleri. Yani şöyle, dişlerin hemen çekilmesi gereken dişlerin çekilip implantlarını anında yerleştirip ve benim de üzerine o an hemen o gün protez yerleştirdiğim ve hastalarımızı dişli bir şekilde eve gönderdiğimiz tedavi konsepti. En çok neden tedirgin oluyor gördüğün kadarıyla hastalar sence? Hani bu bütün işin aynı anda olamayacağı konusunda genel bir kanı var. Evet, doğru. İmplantolojinin eski yıllarından kalmış. Doğru planlama ve doğru bir protetik yükleme ile hastaların tabii aynı gün diş sahibi olması mümkün. Ama bilinirliği belki daha az olduğu için hastalar bunların aynı anda olabileceği konusunda tereddütleri oluyor. İmplant konusuyla ilgili yanlış bilinenlerden biraz bahsetsek. Yani implant yaptırmak isteyen hastaların genelde ortak kaygıları oluyor. Bu kaygılar nereden geliyor? Geçmişteki travmaların etkisi de var tabii burada hastalar. Yani ben şöyle bakıyorum ona, kötü haber tez yayılıyor. Doğru. Yani kimse muhabbetini yapmaz herhalde. Ben bugün işte 10 tane dişimi çektirdim, 6 tane implant yaptırdım. Hiç yüzüm şişmedi, hiç ağrım olmadı. Çok bir muhabbet konusu değil hastalar arasında. Ama ağrısı olan ve yüzü şişen hastalarımız daha fazla konuştuğu için kötü haber daha fazla yayılıyor. Ama bu yayılan haberlerin bizim güncel pratiğimizde karşılığı belki %3, belki %5. Çoğu hasta sorunsuz, sıkıntısız, ağrısız bu süreci geçiriyor. Ama kötü haber daha kolay yayılıyor ne yazık ki. Peki burada seyircilerimize onlara paylaşmak istediğimiz mesela şu olabilir. Biz onlar bu işlemi yaptırmayı düşünen uygun birisi bu programı izliyorsa böyle bir işlem yaptırdıktan sonra neyle karşılaşacak? Yani ödem, yani şişlik çok olası. Çünkü ödem, bizim ödem dediğimiz hastaların işte yüzüm şişti diye tarif ettiği şey aslında vücudun iyileşme mekanizmasında vücudun kendini tamir etmeye çalıştığı an geçirdiği damarsal olayların bir sonucu. Ödem mutlaka olur. Az ya da çok, kişiden kişiye değişir. Ama yüzünün şişmesi kötü bir şey değil aslında. Kaç gün sürer bu? Yani rutin kendi haline bırakırsak biz bunu 3 gün artan bir şişliği, 3 günden sonra azalmaya başlayan bir şişlik yaşaması hastaların normal. Ama şişlik kesinlikle Beklenen bir şey, evet. Kötü bir şey değil. Peki bu süreç diyebilir miyiz ki ilk bir haftalık bir bir ameliyat sonrası dikkat edilmesi gereken bu tip şişme, ağrı gibi unsurların karşılaşılabileceği süre ilk bir hafta içerisinde İlk bir hafta içerisinde oluyor, bitiyor. Bir hafta içerisinde bitiyor ama şuna değinmek isterim ben. Kendi klinik gözlemim, tabii bunu sen de gözlüyorsundur. İmplant yapıp beklediğimiz hastalarla implant yapıp üzerine hemen diş yaptığımız hastalar arasında postoperatif konfor
diş yaptığımız hastalarda daha fazla. Çünkü hastalar belki psikolojik olarak o gün Evet. buradan dişli çıkıyorlar, yeme içmelerine devam edebiliyorlar. O psikolojinin de desteğiyle belki immediat yükleme yaptığımız, yani aynı gün protezini yaptığımız hastalarda postoperatif şikayetleri ben daha az duyuyorum hastalardan. Bu tedaviye uygun olan ve uygun olamayan hastalar arasında bu programı seyreden insanlar, acaba ben buna uygun muyum? Ben bir dişlerimin çekilmesi gerektiğini biliyorum ama dişsiz kalmak istemiyorum diye düşünen hastalar ne yapmalı? Nasıl bir yol izlemeli? Yani mutlaka tabii ki bir diş hekimi muayenesi, radyolojik ve klinik Röntgen muayene, görüntüleri. röntgen, belki tomografi. Bence mutlaka tomografi ile beraber klinik muayeneyi hastalarımız mutlaka yaptırması lazım. Ve çoğu hastamızda eğer çok vakit kaybetmemişse, çok uzun yıllar dişsiz kalmamışsalar, çoğu hastamızda tabii bu tarz operasyonlara ilave bir cerrahi gerektirmeden uygun olabiliyorlar. Hemen hemen herkese uygulayabildiğimiz, çok nadiren uygulayamadığımız durumlar oluyor. Ancak başarısızlık bizim de başımıza gelen bir şey. Yaşadık. Mesela Mutlaka. ne gibi başarısızlıklar yaşanıyor? Biraz onu da anlatalım insanlara. Bu operasyonlarda da %2-5 arasında bir implantın kemikle kaynaşmaması durumu olabilir ama bu kesinlikle lokalize bir durum. Yani kişiyi seçen bir durum değil. Hani bana implant olmuyor diye bir şey değil. Yani bu biyolojinin bir süreci, vücudun kabul ettiği bir tedavi ve hasta seçmez yani. O yüzden lokalize faktörlerle, iyileşme faktörlerinde bazı eksiklikler veya bir şeylerin ters gitmesinden dolayı implant kaybı yaşayabiliriz. Ama yine de tekrar aynı bölgeye veya başka uygun bir bölgeye yine yeni bir implant yaparak çoğu hastamızda, yani ben başarısızlığımızı hatırlıyorum, yani implant kaybettiğimiz hastalar oluyor. Ama dişsiz bıraktığımız hasta bugüne kadar hiç olmadı. Evet. Yeniden implant yapıp yeniden o bekleme süresini dişli geçirerek hastalarımızı tedavi edebiliriz. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum. Rica Mehmet Ali ederim. Güven. Ağız çene ve cerrahisi uzmanı Doktor Mehmet Ali Güven aramıza bu programa verdiğim bilgilerle çok bence çok değer kattın. Teşekkürler. Tabii burada bu anlattığımız tedavi konseptlerinde dişsizliği gidermek üzere, hatta tüm ağız dişsizliklerde anında hemen bir gün içinde kişiyi dişe kavuşturmak, fonksiyonel olarak çiğneme etkinliğini sürdürebilmesini sağlıklı bir şekilde sağlamak ve benim alanım olan protezde ve estetik diş hekimliğinde de bu yaptığımız protezleri hem ardından, bu protezin ardından iyileşme süreci içerisinde yeni yapılacak, daimi olarak yapılacak olan protezde standart bildiğimiz o gülüş tasarımlarını da devreye sokarak kişiye finalde hem sağlıklı gülebileceği, hem çok rahat yemek yiyebileceği ve hayatını konforlu bir şekilde sürdürebileceği protezler artık yapabiliyoruz günümüzde. Ve bu çok hızlı yaptığımız tedaviler sayesinde hastalarımız dişsizliği hiç tatmadan implant üstü protezlerle hayatlarına devam edebiliyorlar. Teşekkür ediyoruz. Gençlik Rüzgarı devam ediyor.